Ja sam svoj. Ti si naš. Ti si naš. Ne! Ne! Ti si naš. Ja sam svoj. Ti si naš. Ti si naš. Ja sam svoj. Jesi siguran? Ne boj se, mi smo ti prijatelji. Opraštamo ti. Šta mi opraštate? Tvoje snove. Opraštamo ti tvoje snove. Ipak, morao sam te doći pitati. Voliš li ti svoje snove? Ne. Zašto se onda smiješiš dok sanjaš? Si li ti sretan sa svojim životom? Jesam. Znaš li zašto si sretan? Jer smo mi ovdje. Mi smo oni koji su stvorili ovaj život i učinili sve što smo mogli da tebi pružimo mir, sreću i zadovoljstvo. A zašto sam ja onda ovdje? Jer nismo jedni od onih koji ne traže ništa zauzvrat. Naša žrtva, život koji smo ti omogućili, ima sasvim jednu jednostavnu cijenu. Mali jedan zahtjev. Samo jedan. Znaš li što se njima dogodilo? Ne. Odveli su ih. Netko ih je odveo. Znaš li zašto su ih odveli? Nisu htjeli pomoći sebi. Završili su kao bezlični, nepostojeći ljudi, jer su inzistirali biti jedna jedina stvar koju nikako ne možemo dopustiti. Sanjali su. Sanjali su. Ali ja nisam htio. To stvarno nije pod mojom kontrolom. Ja stvarno ne znam što se desilo. Nemoj mi lagati. Ne moraš mi lagati. Ja znam svaku tvoju misao i znam kad lažeš. Odat ću ti jednu tajnu. Znaš li da je svaka osoba nekad davno bila sanjar? Sanjati je mogao svatko. Snove, kakvi god bili. Sanjari su mislili da mogu živjeti u oblacima i biti revolucionari.
Ali nisu. Bili su samo jedno. Opasnost. Jesi li ti opasnost? Ne, nisam. Ne želim biti. Hoćeš nam dati da ti pomognemo? Sjeti se svoje obitelji. Budi pametniji od njih. Moraš se prepustiti. Izgubiti u svojim mislima. Dati nam da te zaštitimo. Dati nam da te volimo i ljubimo. Zaštitimo od svijeta. Zaštitimo od tebe. I zaštitimo svijet od tvojih snova. Dopuštaš nam to? Pođi s nama. Prepusti se mraku. Prepusti se strahu. Prepusti se vodi koja će te očistiti. Želite mi biti ono što su za mene glazba i priroda, majka i otac. Bistre oči su jače od vašeg pera uronjenog u krv. Ali duša se umorila iznošenog oklopa. Ona sada sipi kroz srđave pukotine. Brazde se šire i revolucija duha čeka. Neka rijeka odnese taj oklop. Neka potone i zaraste algama. On je sada za mekušce, riječne puževe. Želim poplav, neka me utopi, a da ispliva netko drugi. Netko drugi, koji je snažniji ja. Što su oni sanjali? Jesu li uopće sanjali? Zar nije tužno što ne možeš znati koliko si bezbrižan kad si dijete?
Ko si? Ko si? Ko si? Molim. Sredi vam se. Ti si naš. Ti si naš. Radi. Radi. Nisi svoj. Radi. Živi. Mi te ljubimo, mi te volimo i zato te udaramo. Ti ćeš ljubiti, ti ćeš voljeti i zato ćeš udarati. Ova maska, satkana od straha i umora. Duša mi je čeznula za istinom, dobrotom i ljepotom, a uništale su je laži, zloća i ružnoća. Sada je moja istina njihova istina. Naša istina.